Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 59 hingga ayat 62 daripada surah Al-An'am, surah yang ke-6. Bismillahirrahmanirrahim. وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا وَلَا حَبَّةٍ فِي ظُلُمَاتِ الْأَرْضِ وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. Ayat 59. Dan pada sisinya lah kunci-kunci yang gaib. Tidaklah mengetahui akan dia kecuali dia. Dan dialah yang mengetahui apa yang di darat dan di laut. Dan tidaklah gugur dari sehelai daun pun kecuali dengan pengetahuannya. Dan tidak pun satu biji di gelap gulita bumi, dan tidak yang basah dan tidak yang kering, melainkan ada dalam kitab yang nyata. وَهُوَ الَّذِي يَتَوَفَّاكُم بِاللَّيْلِ وَيَعْلَمُ مَا جَرَحْتُم بِالنَّهَارِ ثُمَّ يَبْعَثُكُمْ فِيهِ لِيُقْضَىٰ أَجَلٌ مُّسَمًّى. ثُمَّ يَبْعَثُكُمْ فِيهِ لِيُقْضَىٰ أَجَلٌ مُّسَمًّى ثُمَّ إِلَيْهِ مَرْجِعُكُمْ ثُمَّ يُنَبِّئُكُم بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ. Ayat 60. Dan dialah yang memegang jawamu pada waktu malam dan mengetahui apa yang kamu kerjakan di siang hari. Kemudian itu akan dibangkitkannya kamu kepadanya supaya disempurnakan waktu yang telah ditentukan. Kemudian kepadanya lah kamu akan kembali. Kemudian dia akan mengabarkan kepada kamu apa yang kamu kerjakan. وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ وَيُرْسِلُ عَلَيْكُمْ حَفَظَةً حَتَّى إِذَا جَاءَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ تَوَفَّتْهُ رُسُلُنَا وَهُمْ لَا يُفَرِّطُونَ. Ayat 61. Dan dialah yang sangat perkasa atas hamba-hambanya, dan dia kirimkan kepada kamu pemelihara, sehingga apabila datang pada seseorang kamu kematian, diambillah akan dia
oleh utusan-utusan kami, dan tidaklah mereka itu terlalai. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. Ayat 62. Kemudian itu dikembalikanlah mereka itu kepada Allah yang dipertuhan mereka yang sebenarnya. Ketahuilah bahawa kepunyaannya lah segala hukum, dan dia adalah secepat-cepat penghitung. Dan pada sisinya lah kunci-kunci yang gaib. Pangkal ayat 59. Tentang yang gaib telah kita huraikan ketika mentafsir ayat 50 di atas. Seketika Rasulullah disuruh menyatakan bahawa bukanlah dia menyimpan perbendaharaan Allah, dan tidaklah dia mengetahui yang gaib, dan tidaklah dia malak. Sekarang datanglah ayat ini menjelaskan bahawa seluruh kunci-kunci yang gaib itu hanya ada pada sisi Allah saja. Tidak ada pada yang lain, baik malaikat atau manusia. Kalau ada pun sedikit pada malaikat atau pada manusia, iaitu Rasulullah, Rasul-Rasul itu bukanlah kerana mereka mengetahui sendiri kunci-kunci yang gaib itu, melainkan kerana diajarkan Allah jua. Oleh sebab itu, mutlak bahawa yang gaib adalah keseluruhnya dalam kekuasaan Allah. Tidaklah mengetahui akan dia kecuali dia. Untuk direnungkan bahawa segala yang gaib itu hanya dia saja yang mengetahui. Dilanjutkanlah bunyi ayat, dan dialah yang mengetahui apa yang di darat dan di laut. Didahulukan menyebut daratan sebab kita adalah hidup di darat. Hanya Allah saja yang mengetahui segala isi daratan bumi ini. Kalau kita telah menghabiskan segala tenaga untuk mengetahui segala isi daratan, diberikan kepada kita sedikit pengetahuan oleh Allah. Dan setelah kita ketahui sedikit, kita pun mati. Namun yang perlu kita ketahui jauh lebih banyak lagi. Bertambah orang mengadakan penyelidikan khusus, iaitu spesialisasi. Bertambah jelas bahawa lebih banyak lagi yang tidak diketahuinya dan masih gaib bagi dia. Jadi apabila kita mati dalam penyelidikan yang belum selesai, bertambah tahulah kita bahawa yang gaib bagi kita masih terlalu banyak. Kemudian disebutkan pula rahsia gaib di lautan, sedang kita tahu bahawa daratan hanya 1/5 dari luasnya bumi, sedang lautan adalah 4/5. Sudah diadakan berbagai macam penyelidikan dalam dasar lautan untuk mengetahui rahsia laut. Ada lautan yang sangat dalam sehingga tidak dapat ditimbus lagi oleh cahaya matahari, dan ada berbagai macam ikan yang hanya hidup di bahagian yang sangat dalam itu. Dan orang pun telah sampai mengadakan kapal selam yang digerakkan dengan tenaga atom agar diketahui lagi rahsia lautan, berbagai ragam kehidupan di dalamnya. Apakah cukup tenaga dan umur manusia buat mengetahui seluruh kegaiban laut? Baru sedikit yang diberikan Allah sudahlah sangat mencengangkan. Maka dengan mendapatnya sedikit itulah kita lebih percaya bahawa lebih banyak yang gaib, yang sampai kita mati pun tidak akan kita ketahui. Kita manusia, baik seorang ataupun seluruh manusia, terlalu kecil buat mengetahui segala yang gaib. Di sini sengaja Allah mewahyukan dari bumi saja, iaitu daratan dan lautan. Bagaimana pula di cakrawala? Berapa banyaknya bintang? Berjuta-juta bintang adalah lebih besar daripada bumi. Apa yang kita tahu? Sudah beratus tahun kita manusia mencuba hendak menyelidiki bulan dan bintang Mars. Ayat ini bukan melarang untuk menyelidiki darat dan laut, bulan dan bintang Mars. Lebih baiklah diselidiki agar bertambah yakin bahawa kunci-kunci kegaiban seluruhnya hanyalah
terpegang dalam kekuasaan Allah. Dan tidaklah gugur dari sehelai daun pun kecuali dengan pengetahuannya. Sehingga daun-daun kayu yang gugur dari batangnya bukanlah dia segugur-gugurnya saja di luar pengetahuan Allah. Dia gugur setahu dan sekehendak Allah. Perhatikanlah pergantian musim dari musim kembang iaitu spring di permulaan bulan Mei. Pohon-pohon berdaun dengan suburnya buah bunga-bungawan berkembang dengan warna-warninya. Sesudah musim kembang, datanglah musim panas. Tibalah daun-daun itu di puncak hidupnya. Dan kemudian datang musim gugur. Maka berguguranlah daun-daun itu, kerana akan datang musim dingin. Perhatikanlah daun-daun itu berguguran. Dan bila musim dingin datang, pohon-pohon kayu itu seolah-olah mati kerana daun-daunnya telah habis gugur, padahal dia masih hidup. Kemana perginya daun yang gugur tadi? Ialah penyubur bumi, pelembut tanah, kerana tanaman lain akan tumbuh kelak. Apa artinya semua kalau bukan dengan pengetahuan Allah? Di negeri kita yang tidak mengenal 4 pergantian musim itu, dapat juga kita perhatikan daun kayu yang gugur itu. Misalnya daun pohon kayu surian yang merah, ada waktunya seluruh daunnya gugur sehingga meranting batangnya. Kerana dia akan memperbaharui hidup. Ahli tumbuh-tumbuhan dan pertanianlah yang akan lebih meresapkan dalam hatinya bahawa gugur daun dari batang itu benar-benar dengan pengetahuan Allah, bukan gugur segugurannya saja. Dan tidak pun satu biji di gelap gulita bumi, iaitu biji-biji yang tertimbun atau yang ditimbun, itu pun dengan pengetahuan Allah. Dan bagaimana tidak akan dikatakan dengan pengetahuan Allah kalau misalnya seorang petani menugalkan biji jagung ke dalam bumi, lalu ditimbunnya dengan tanah sehingga biji jagung itu berada dalam gelap gulita bumi. Lalu beberapa waktu kemudian datang hujan dan 2 minggu kemudian sudah menyumbul saja 2 helai daun jagung dari dalam bumi itu. Bagaimana hal ini tidak akan dikatakan dengan pengetahuan Allah, dengan segenap keraiban hidup. Kita asingkan sekeranjang padi, kita tumbuk, dia pun menjadi beras buat kita makan. Tetapi kalau kita rendam beberapa malam, muncul sajalah urat dari pangkal tiap-tiap padi itu akan menjadi benih. Padahal kalau kita rebus, dia terlebih dahulu dia pun mati, tak mau tumbuh lagi dan tidak mau pula jadi beras. Sebaik-baik untungnya hanya jadi tepung. Bukankah ini semua membuktikan bahawa biji itu tumbuh dalam pengetahuan Allah? Bagaimana pertalian di antara bumi, air, bibit dan langit? Bukankah semuanya itu alamat dari hidup atau al-hayat, dan tidak yang basah dan tidak yang kering, melainkan ada di dalam kitab yang nyata. Hujung ayat 59. Artinya ada daun atau ada buah yang gugur dalam keadaan basah atau dalam keadaan kering. Semuanya pun dalam catatan Allah dalam kitab yang nyata, di dalam Al-Lauh Mahfuz. Di hujung ayat ini ditegaskan bahawa selain daripada daun yang gugur atau buah yang gugur, disebut juga gugur dalam basah atau dalam kering. Alangkah halusnya perumpamaan ini untuk mengajak kita berfikir. Kadang-kadang kita bertemu buah-buahan yang gugur dalam basah dan kering sekaligus. Misalnya buah mangga, dia jatuh dalam keadaan basah untuk kita makan, tetapi bijinya yang akan bisa tumbuh lagi ialah yang kering. Kadang-kadang ada biji buah-buahan yang kita buangkan saja sebuang-buangnya hingga dia kering, tetapi setelah beberapa hari, beberapa lama dia pun tumbuh. Memang ada beberapa biji baru dapat tumbuh kalau ditanam setelah diganggu lebih dahulu keringnya. Kita melihat sepintas lalu bahawa kerana keringnya dia telah mati, padahal di situlah tersimpan hidup. Jambu perawas yang manis itu kerap kali tumbuh sendiri dengan tidak ditanam, kerana buahnya yang masak dimakan oleh burung dan tahi burung itu dipancarkan ke mana-mana. Maka tahi burung itu tumbuh menjadi batang perawas.
Allah menyatakan bahawa semuanya itu ada dalam kitab yang nyata. Kita ahli tafsir ialah di dalam Allah Mahfuz. Ini ialah di dalam kata ahli tafsir ialah di dalam Allah Mahfuz, satu catatan yang terpelihara, dan tidaklah dapat kita tidak percaya kerana melihat betapa ajaib dan gaibnya segala kenyataan itu. Kita hanya dapat melihat keadaannya, tetapi kita tidak dapat menyelami kegaibannya. Sebab itu, maka biji jambu perawas dari tahi burung pun menjadi bukit atas adanya Allah Ta'ala. Setelah disuruh memperhatikan darat dan laut dan daun dan buah yang gugur itu, disuruhlah manusia insaf akan dirinya. Dan dialah yang memegang nyawamu pada waktu malam dan yang mengetahui apa yang kamu kerjakan di siang hari. Pangkal ayat 60. Di waktu malam kita tidur dengan nyenyak, tidak ingat akan diri dan tidak tahu apa-apa. Sebab pada waktu tidur itu, kita adalah separuh mati. Akal berhenti berjalan. Fikiran istirahat dan kita bermimpi yang jauh dari kenyataan. Tandanya pada waktu itu, nyawa sejati kita tidak ada pada kita. Kita hanya tinggal bernafas. Kemana nyawa sejati pada waktu itu? Ialah dalam pegangan Allah. Secara kasarnya ditolong Allah menyimpan. Setelah kita tersentak dari tidur, barulah dikembalikan. Oleh sebab itu dalam ayat ini disebut yatawafakun, yang bererti juga diwafatkan. Dan kita artikan memegang nyawanya. Yang surah Az-Zumar surah 39 ayat 30 dijelaskan lagi bahawa tidur itu pun adalah separuh dari mati. Orang yang tidur diambil dan dipegang Allah nyawanya, tetapi dikembalikan setelah dia tersentak dari tidur. Adapun orang yang mati dipegang nyawanya dan tidak dipulangkan lagi. Oleh sebab itu, jika telah kita perbandingkan perasaan kita yang takut dengan keadaan kita sesudah nyawa dicabut, iaitu benar-benar mati, dapatlah kita mengerti bahawa dengan mati itu nyawa kita tidaklah hilang, melainkan disimpan Allah, tetapi tidak dikembalikan. Dan Tuhan pun mengetahui apa yang kita kerjakan siang hari. Kita membanting tulang dan tenaga siang hari, mengerjakan berbagai pekerjaan, tidaklah lepas dari tilikan Allah. Kemudian itu akan dibangkitkannya kamu kepadanya, supaya disempurnakan waktu yang telah ditetapkan. Artinya setelah hidup di dunia dalam peredaran siang dan malam, siang bekerja keras di bawah penilikan dan pengetahuan Allah, dan malam tidur enak dan nyawa sejati ditolong Allah untuk memegang sementara. Maka kita pun bangun dari tidur buat melanjutkan hidup lagi sampai datang mati yang sebenarnya, iaitu ajal yang telah ditetapkan, iaitu bahawa akhir hidup pastilah mati. Kalau sudah menempuh hidup, wajiblah diakhiri dengan mati. Kemudian kepadanya lah kamu akan kembali. Baliklah kembali diri kita kepada Allah. Kita kembali kepadanya kerana dahulunya kita datang dari Dia. Kemudian Dia akan mengabarkan kepada kamu apa yang kamu kerjakan. Ayat itu betul-betul meminta renungan kita tentang kesatuan alam di bawah kesatuan kekuasaan Allah dengan kunci-kuncinya yang gaib. Disuruh kita terlebih dahulu memperhatikan bumi sendiri, tempat kita hidup. Di ayat ini kita tidak dapat memperlihatkan kekuasaan Allah di langit dan di bintang, tetapi di bumi sendiri, supaya kita menekur ke bawah. Disebut terlebih dahulu darat, sebab di situ kita hidup. Kemudian itu baru kita sebutkan laut. Dalam memperhatikan darah di seluruh, memperhatikan daun yang gugur dari tangkainya, begitu pun biji-biji buah-buahan yang keringnya pun dan yang basahnya pun. Di situlah kita ingat bahawa kayu-kayuan di hutan dengan daunnya yang rimbun dan biji-biji buah-buahan di bawah timbunan gelap gulita bumi
tumbuh dengan teratur semuanya buat hidup kita. Kita pun hidup dalam edaran siang dan malam. Malam kita istirahat, siang kita membanting tenaga dan anggota dan mencari makan sebaik juga burung-burung mencari makan. Yang kita makan ialah hasil biji yang tumbuh diam-diam di bawah gelap bumi itu. Seketika siang kita kerja keras. Di waktu malam ditolong memegang nyawa kita supaya besok pagi kita mendapat tenaga lagi. Semuanya ini adalah di dalam kitab nyata. Artinya tidak ada suatu jua pun yang secara kebetulan. Kita membaca atau menyelami yang tertulis, maka sekarang timbullah pertanyaan, bagaimana kita mempergunakan hidup ini dalam keadaan demikian? Apakah pergantian siang dan malam di dalam jaminan ghaib dari Allah itu telah kita pergunakan dengan sebaik-baiknya? Disebut dalam ayat bahawa sesudah bangun dari tidur kita bekerja dan nanti istirahat dan tidur lagi selama masih berganti di antara siang dan malam, sehingga akhirnya habislah tempoh yang disediakan buat hidup kita. Maka kita pun kembalilah kepada Allah, dan di sanalah di hadapan hadirat ilahi akan diperhitungkan bagaimana penilaian usaha kita selama hidup itu, baik atau buruknya, atau pergantian di antara buruk dan baik. Akhirnya Allah sendirilah yang membuka kepada kita apa sebabnya petang hari apa yang kita kerjakan pada pagi hari. Tapi Allah tidak puas walaupun sebesar ujung jari dari pekerjaan yang pernah kita kerjakan di dalam usia yang telah kita lalui ini. Dan dialah yang sangat perkasa atas hamba-hambanya. Pangkal ayat 61. Di ayat 18 telah kita terangkan juga apa maksud Al-Qahir, yang kita artikan gagah perkasa, atau boleh juga diartikan lebih mendalam, iaitu maha memaksa, iaitu bahawa seorang hamba Allah sangat dapat beredar di dalam garis yang telah ditentukan oleh Allah buat dirinya sendiri, tidak dapat keluar dari dalamnya. Dia tidak dapat keluar dari ruang hidupnya untuk hidup di bintang lain. Bagaimana ikan pun dengan paksaan Allah akan dapat hidup dalam air dan tidak dapat keluar dari waktunya atau zamannya, kerana Allah telah menentukan kita buat hidup di zaman ini. Tidaklah dapat kita memindahkan hidup kita ke zaman lampau atau zaman nanti. Badan kita pun tidak dapat ditukar dengan badan yang baik. Aku telah ditakdirkan atau dilahirkan buat hidup menjadi aku. Aku cuba-cuba meniru orang lain, namanya hanya meniru, namun aku tetap aku. Dan dia kirimkan kepada kamu pemelihara. Maka dalam hidup yang kita lalui ini, Allah mengirimkan pemelihara yang akan memelihara kita, padahal kita sendiri tidak tahu. Kita tidak sekali juga lepas dari pengawasan, baik diawasi jangan sampai ditimpa bahaya, atau bahaya kalau tidak ada yang ditentukan. Kita memelihara untuk menilik dan mencatat apa yang kita kerjakan, kemana kita pergi. Di sana kita berhenti, di mana kita tidur dan bagaimanakah. Sebab itu maka di ayat di atas tadi diterangkan apa yang kita kerjakan selama hidup itu akan dikabarkan kepada kita oleh Allah. Sebab di tiap-tiap waktu itu kita tidak terlepas dari surah Al-Takwir, surah 85 ayat 10. Diperingatkan bahawa kita telah akan datanglah segala catatan itu kalau dibuka dan dikembangkan di hadapan kita. Dalam surat Al-Infatir, surah 82 ayat 10, disebutkan tentang malaikat-malaikat yang menjadi pemelihara itu, iaitu malaikat-malaikat yang mulia lagi mencatat, yang mereka semuanya ialah tahu apa-apa yang kita kerjakan. Bagaimana caranya sampai sehalus-halusnya itu tidaklah dapat kita ketahui, sebab sudah termasuk dalam kunci-kunci yang gaib tadi. Sehingga apabila datang kepada seorang
apabila datang kepada seseorang kamu kematian, iaitu ajal janji yang telah ditetapkan tadi, diambillah akan dua oleh utusan-utusan kami. Maka apabila waktu yang telah ditetapkan itu tiba, datanglah pula utusan lain yang malaikat-malaikat pembantu malaikat maut menjemput atau mengambil nyawa itu sambil yang tidak akan dipulangkan lagi sampai hari kiamat. Maka malaikat-malaikat utusan yang membawa malaikat maut itu lain lagi dari malaikat-malaikat yang mencatat selama hidup tadi. Dan tidaklah mereka itu terledur, iaitu terlalai. Artinya mereka datang dan pergi mengambil nyawa itu tetap pada tidak terdahulu satu saat dan tidak pula terkemudian. Sebab mereka bekerja menurut ketentuan dinas yang tepat dan teratur. Sekarang itu dikembalikan mereka itu kepada Allah yang dipertuhankan mereka yang sebenarnya. Pangkal ayat 62. Padahal kembali pada Allah Maula Al-Haq, Tuhan kita yang sebenarnya, tidak ada Tuhan melainkan Dia. Maula yang meriwayatkan kita, mewilayahikan kita, melindungi kita yang sebenarnya dari dahulu sampai kini sampai nanti. Ketahuilah bahawa kepunyaannya lah segala hukum dan tidak ikut yang lain walaupun sedikit pun menentukan hukum di hari itu, dan Dia adalah secepat-cepat penghitung. Segala sesuatu berjalan dengan keras, dengan beres. Hukum berdiri dengan adil, tidak ada yang dirugikan oleh dianyanyakan, dan tidak ada peristiwa yang dibiarkan bertumpuk lama-lama, melainkan diurus dengan cepat. Dan kalau orang mendapat pahala, tidak lain hanyalah kerana jasanya, dan bahawa ada orang yang mendapat seksa hanyalah kerana salahnya sendiri. Imam kepada yang gaib. Imam kepada yang gaib adalah pokok dasar kepercayaan dalam Islam. Kalau tidak percaya lagi kepada yang gaib, berarti untuklah segala kepercayaan. Tetapi setelah datang zaman materialisme ini, orang mencuba mempertahankan di antara yang gaib dengan wang yang ilmiah atau yang abstrak dengan yang konkret. Sampai dengan pongahnya orang-orang membela mazhab materialisme, iaitu faham serta benda, menyatakan segala hal-hal yang tidak dapat ditangkap oleh panca indera itu adalah khayal belaka dan tidak perlu dipercayai. Dengan munculnya faham keberadaan ini, Islam mendapat tantangan hebat, sebab sudah nyata dijelaskan dalam ayat yang tengah kita tafsirkan ini, bahawa anak kunci segala yang gaib itu adalah semata di tangan Allah, dan sudah menjadi satu pokok kepercayaan yang hasal dalam Islam, bahawa tidaklah sesuai hal dapat diketahui oleh manusia, bahkan banyak lagi hal yang tidak akan dapat diketahui oleh manusia, apatah lagi hakikat yang sebenarnya itu. Pokok pertama dari yang gaib itu yang jadi pegangan kepercayaan Muslim ialah kepercayaan pada Allah itu sendiri. Allah itu juga dikiaskan kepada manusia adalah sesuatu yang gaib. Percaya kepada Allah adalah percaya pada yang gaib. Didapati bekas perbuatannya, tetapi tidak akan didapati selama-lamanya apabila zat dari Allah itu, dan tidak pula akan dapat diketahui bagaimana caranya Dia menjadikan sesuatu. Yang kedua ialah percaya bahawa hari akan kiamat, di belakang hidup yang sedang akan ada hidup lagi, yang akan sekarang ada hidup lagi. Saat apabila akan terjadi kiamat bagi manusia adalah gaib. Muslim percaya akan hari pembangkitan, perhitungan dan penimbangan, iaitu Al-Mizan, hari menerima ganjaran jasa, baik upah kebaikan yang pertama walaupun ganjaran kejahatan yang bernama dosa pertama akan ditempatkan di syurga,
kedua akan ditempatkan di neraka. Sama sekali ini gaib dan bukan tidak percaya lagi akan itu. Habislah iman. Di samping itu, mukmin pun percaya akan nabi-nabi yang telah berlalu, padahal mereka sudah gaib dari mata. Percaya pula akan malaikat, padahal malaikat tidak pernah kelihatan. Dan di samping kepercayaan yang pokok itu, termasuk lagi kepercayaan pokok yang keenam, iaitu bahawa buruk yang baik yang terjadi adalah satu qada dan qadar dari Allah. Dia yang menentukan, dia yang mentakdirkan. Dan apabila manusia tegak ke tengah-tengah malam itu, ke tengah alam itu, dia akan merasakan sendiri bahawa dia dikelilingi oleh berbagai kegaiban dalam dirinya sendiri, kegaiban dalam gerak dan gerinya itu, karib bertumbuhnya dari hidup ini, dan gajah juga langkah yang akan ditempuh, dan gaib juga pula langkah yang akan ditempuh. Tidak ada kepastian. Gaib, hal-hal yang belum diketahui, gaib dan lebih gaib lagi apabila yang telah diketahui. Dan apabila manusia tegak di tengah-tengah alam ini, dia akan merasakan sendiri bahawa dia dikelilingi oleh berbagai kegaiban dalam dirinya sendiri, kegaiban dalam gerak dan gerinya, gaib bertumbuhnya hidup itu, dan gaib pula langkah yang akan ditempuh. Tidak ada kepastian. Gaib, hal-hal yang belum diketahui, gaib, dan lebih gaib lagi apa yang telah diketahui. Maka menerawanglah dengan khayal, berenang di dalam lautan luas dari barang yang tidak pasti. Manusia tidak tahu hakikat dari keadaan dirinya sendiri, hubungan tubuhnya dengan nyawanya, akalnya dengan perasaannya, dan baik pula berbagai alam kekelilingnya. Katanya semuanya itu dari atom. Katanya listrik yang mengalirkan itu memancarkan atom, dan semuanya itu adalah berbagai bagian-bagian, sel-sel, bahkan lebih kecil daripada sel, lebih kecil daripada atom. Gaib semua tidak dikenal semua. Gaib semua tidak dikenal semua. Yang datang diketahui hanya sedikit sekali, laksana hempasan ombak mengulang ke tepian dari lautan yang sangat luas, sangat dalam dan sangat besar. Sehingga kalau tidaklah kerana petunjuk dan bimbingan Allah, tidaklah ada yang diketahui oleh manusia, melainkan di tangan Allah itu sendiri. Sekelumit demi sekelumit rahsia itu dikeluarkan Allah bagi manusia, tetapi kebanyakan manusia jadi sombong, merasa segala sudah tahu, dan pernah ada yang mengatakan tidak perlu percaya ada Muhammad sebab manusia bisa hidup sendiri dalam alam ini. Mendabik dada manusia mengatakan dengan cara ilmiah semua perkara dapat diselidiki dan dapat dikonkretkan. Sebab itu maka yang gaib itu kata mereka adalah identiti dengan kebodohan. Suatu hal gaib bagi kita sebulan kita ketahui hakikatnya. Apakah benar bahawa dengan ilmu segala yang gaib itu dapat dipecahkan? Mari kita dengarkan jawapannya dari ahli ilmu sendiri. Seorang sarjana Amerika bernama Mariette Stanley Congdon, ahli ilmu pengetahuan dan filsafah, yang bukunya bernama Penyelidikan tentang Pohon Bunga Mawar, berkata, segala macam ilmu pengetahuan itu adalah hasil dari penyelidikan, tetapi dia sangat dipengaruhi oleh khayal manusia dan fikirannya sendiri ditentukan oleh dalam atau dangkalnya penelitian manusia itu dan kemusuhan yang diambilnya. Hasil lidik dari segala ilmu hanya boleh diterima dengan batas tersebut itu. Lantaran itu, maka hasil ilmiah itu terbatas dalam medan kuantitas pada penyipatan dan kemungkinan. Ilmu itu dimulai dengan kemungkinan-kemungkinan,
tidak ada yang yakin. Kemudian dari satu ilmu hanyalah bukan mendapat hakikat, dan selalu tidak ada kemungkinan salah. Selalu ada kemungkinan salah kerana kesalahan memperbandingkan dan mengkiaskan. Sebab itu maka hasil suatu penyelidikan ilmiah adalah semata-mata ijtihadiah. Bisa diperbaiki lagi, bisa berubah ditambah dan dikurangi, tidak pasti. Sarjana sejati apabila telah sampai kepada suatu dalil atau sesuatu teori lalu mengatakan hal itulah hasil penyelidikan kami sekarang. Pintu selalu terbuka dan buat melanjutkan penyelidikan dan kalau perlu berubahnya. Perkataan sarjana ini telah menyimpulkan hakikat dari sekalian hasil penyelidikan ilmiah dan akan begitulah seterusnya selama yang menyelidiki itu adalah insan yang mempunyai kesanggupan terbatas bila dibandingkan dengan azal dan abad, zaman sebelum ada lahir yang tidak diketahui batasnya, dan azal dan abad zaman sebelum kita lahir yang tidak ketahui batasnya, dan zaman sesudah dia mati yang tidak pula diketahui lalu habisnya. Oleh kerana begitu keadaannya, maka hasil penyelidikan manusia pun akan tetap terbatas menurut terbatasnya manusia itu sendiri. Bisa salah, bisa benar, bisa alfa dan bisa diperbaikikan, bahkan digantikan. Jalan yang ditempuh manusia untuk sampai kepada kesimpulan ilmiah itu ialah pengalaman dan banding-membanding. Dia membandingnya percubaan itu lalu diumumkan kepada soal-soal lain dengan izin mengkiaskan. Sedangkan membanding-banding dan memakai kias itu menurut pengakuan dari ahli-ahli ilmu sendiri hanya jalan yang membawa kepada besar kemungkinan dan jalan lain adalah percubaan dan research dengan arti membuat hilang percubaan itu atau jadi undang-undang umum setiap jenis yang serupa dengan yang seperti itu tidak mungkin didapati. Tetapi sebab kekuatan manusia telah sampai ke seluas itu, lantaran itu orang tidak akan bisa sampai kepada suatu konklusi yang pasti yang yakin melainkan dengan merempuh satu jalan saja, iaitu jalan percaya akan petunjuk Allah. Oleh sebab itu, dapatlah disimpulkan bahawasanya ilmu pengetahuan yang diperdapat oleh manusia tidaklah melebihi daripada apa yang telah ditetapkan oleh Tuhan, dan hasil ilmu manusia hanyalah semata berat sangkanya, tidak sampai kepada martabat yakin. Yang gaib mengelilingi manusia sehingga yang didapatinya hanya berat sangka. Alam yang terbentang di keliling kita ini masih tetap mengandung berbagai kemungkinan, teori, hipotesis dan pandangan. Dari mana sahaja timbulnya, dari mana datangnya, apabila dan betapa, bagaimana geraknya dan diamnya, bagaimana hubungan alam dengan azman atau waktu, dan hukumannya dengan ruang atau tempat. Semua gaib, semua tak dapat diselesaikan oleh manusia. Hidup itu sendiri pun gaib. Dari mana asal hidup, bagaimana tumbuhnya, kembangnya, tabiatnya dan jalannya dan pengaruhnya, dan bagaimana hubungan di antara hidup itu dengan alam benda materi yang luas itu, atau adakah hidup atau adakah seluruh alam ini benar-benar semata benda yang tidak ada hubungannya dengan fikiran, dengan akal,
atau bagaimana pemecahan tentang hubungan di antara benda dengan telinga. Apakah tenaga dan benda itu satu atau dua? Manusia itu sendiri pun gaib. Apa manusia itu? Apa yang membedakan manusia dengan benda? Ada yang membedakan manusia dengan makhluk hidup yang lain. Bila dan bagaimana datangnya manusia ke bumi? Tahun berapa? Sudahkah ada hitungan tahun pada zaman itu? Dan apakah yang dikatakan akal? Apakah akal itu akibat dari otak atau berpisah dari otak? Dan kalau manusia sudah mati, benarkah habis sampai di situ saja? Bahkan berbentuk tubuh manusia itu sendiri, apakah yang bergerak dalam dirinya itu? Dapatlah itu dianalisakan, diuraikan atau disurunkan pada jalan yang maha waktu. Dan bagaimana perjalanannya? Yang kita kemukakan itu barulah barang yang nyata, yang bertemu tiap hari. Tetapi ilmu pengetahuan sendiri mengakui kegairahannya. Sehingga kalau kaum materialis tidak dapat membicarakan, bukanlah kerana hati itu tidak gaib, melainkan kerana memang perkara yang katakan itu cerdas dan tidak bisa sampai ke sana. Kita misalkan kepada pengetahuan tentang ilmu jiwa, psychology. Pada hakikatnya tidaklah ada ilmu tentang jiwa, sebab tidak ada. Kalau soal-soal yang masih ada di hubungannya dalam benda yang dikatakan dapat diseret, diuraikan, diuruf, dianalisakan itu sudah nyata selalu terbentur pada kegaiban, sehingga kaum materialis tidak dapat menyelesaikannya. Lalu dia menjauh dirinya di situ. Maka ilmu pengetahuan manusia yang manakah yang dengan pongah menolak kegaiban, kepercayaan pada Allah, hakikat ketuhanan, akibat dalam akhirat, kepercayaan akan adanya malaikat, adanya jin dan berbagai makhluk lain yang demikian, yang dengan perasaan wahyu Allah memberitahukan adanya. Kalau benar-benar orang hendak menghormati ilmu, tidaklah patut mereka membantah kepercayaan kepada yang gaib. Dan ilmu yang sejati hendaklah sanggup membuktikan bahawa yang gaib itu tidak ada. Sebab ilmu itu sendiri membuktikan bahawa barang benda yang nyata hidup, yang nyata ini pun apabila diselidiki secara mendalam ternyata gaibnya, kecuali kalau penyelidikan itu dihentikan di tengah jalan sebab tertumbuk kepada yang gaib. Manusia datang ke dalam alam ini di luar kemampuannya, dan kemudian dia akan meninggal alam di luar maupun, dan dia sendirian sampai akhir saat kehidupan, dan tidak mengetahui kita dia akan kembali. Demikian juga waktu yang hidup. Sebab itu maka akal orang Islam dan pandangan hidup orang Islam adalah pandangan hidup yang gaib secara fitnah. Sebab kegaiban itu sendiri adalah ilmiah yang dibuktikan oleh kedua sendiri, oleh ilmu sendiri dan kenyataan sendiri. Ingkar kepada abad ke-18 yang dianggap masih lagi, padahal sudah ketinggalan kereta api di abad ke-20. Jalan fikiran Islam ialah mengumpul di antara kepercayaan kepada yang gaib, yang anak kuncinya ada di tangan Allah, dengan percayaan akan adanya undang-undang Islam, nature west, yang dalam agama disebut sunnatullah. Di samping kepercayaan kepada yang gaib itu, seorang Muslim percaya pula akan kemuliaan manusia dan ketinggian martabat insan yang telah dianugerahkan Allah kepadanya. Insan diberi akal untuk menyelidiki sekadar tenaga yang ada padanya. Insan pun diangkat oleh Allah, diberi kemuliaan tertinggi dengan memberikan tanggungjawab menjadi khalifah Allah di bumi ini.
insan disuruh menyelidiki rahsia alam untuk menambah yakin dan imannya akan kebesaran Allah. Imam kepada yang gaib adalah anak tangga pertama bagi sesuatu insan untuk meningkatkannya dari hidup sebagai hewan. Hewan hanya melihat dengan mata, sedang insan melihat dengan alat yang lebih kuat dari mata. Dia melihat dengan yang gaib, dia melihat yang gaib itu dengan hatinya dan sebenarnya jiwanya. Dia pun insaf bahawa wujud itu seluruhnya adalah lebih besar, lebih agung, lebih meliputi daripada hanya sekadar kelumpukan kecil yang terbatas oleh tanggapan panca indera. Apabila dia melihat alam, dia pun menembuskan pandang kepada yang di bilik kenyataan itu, sampai pun dia merela hidupnya sendiri di tengah alam yang berbagai tugas, petugas dan pelaksana ilahi. Dengan bertalinya pandangan nyata dengan pandangan gaib ini, lepaslah mukmin dari ikatan tuang, ruang dan waktu. Di samping dia merasakan kenyataan hidup dunia yang terbatas, dia pun melihat bahawa kehidupan itu sendiri tidak terbatas. Dalam melihat dunia ini, meyakini pula akhirat. Dalam pada itu dilihatkan pula dengan nyata sendiri kekuatan Maha Akbar, besaran Maha Agung yang tak dapat dilihat dengan mata, tetapi tidak bisa mata menurani mengingkarkannya. Kerana ingkar akan adanya bererti mengingkari adanya fikiran, adanya akal, bahkan mengingkari akan adanya hidup itu sendiri. Kemudian inilah yang selalu diapi-apikan, dikabarkan oleh kaum materialis, di mana agama membawa martabat menular jadi mendekati Allah. Datang kaum materialis meruntuhkan martabat manusia yang supaya jadi binatang. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim.